Alex Marquez resmi gabung bersama KTM. Setelah mengukir kisah yang sangat bersejarah bersama tim Gresini, Alex Marquez akhirnya akan menjadi pembalap pabrikan di MotoGP. Di mana dalam video berdurasi 33 detik ini, KTM secara resmi mengumumkan kedatangan saudara kandung dari Marc Marquez ini. Bahkan kedatangan dari pembalap andalan tim Gresini ini sudah dikonfirmasi langsung oleh MotoGP dengan kesepakatan multi tahun yang sudah ditandatangani. Dan kini Alex Marquez akan menjalani musim terakhir bersama Gresini dan akan menjadi pembalap pabrikan KTM di musim depan nanti.